Me sette, me sette, me sette, me sette, oh. Daylight come and me wan go home. Work all night and a drink a rum. Daylight come and me wan go home. Stack banana till the morning come. Daylight come and me wan go home. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me wan go home. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me wan go home. Live 6 foot, 7 foot, 8 foot bunch. Daylight come and me wan go home. 6 foot, 7 foot, 8 foot bunch. Daylight come and me wan go home. Day is a day, oh. Daylight come and me wan go home. Day is a day, is a day, is a day. A beautiful bunch, a ripe banana. Mighty deadly black tarantula. Live 6 foot, 7 foot, 8 foot bunch. Daylight come and me wan go home. 6 foot, 7 foot, 8 foot bunch. Daylight come and me wan go home. Day is a day, oh. Daylight come and me wan go home. Day is a day, is a day, is a day, is a day. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me wan go home. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and me wan go home. Day-o, day-o. Daylight come and me wan go home. Day, is a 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 day. Daylight come and me wan go Estábamos tranquis debaixo da terra e alí vivíamos ben, hasta que chegou Cotovelos levantando todo ben. Nos joder sentimos la excavadora que xa nos facía coronchas. Salimos correndo pa fora porque este carallo doulle moito jrove como un calcetín. Pero nesa calle tuvo un detalle por zombis especial. Eu cando paso vexo eses bancos e sempre fajo mi casa. ¿Y dónde está mi gente? Que os zombis xa desperten, o carnaval xa encende. A la de 1, 2, 3, dalle! Quero asustarte aunque me parezca a Belén Esteban cando desperta. Sin susto, sin medo, que veño de festa, la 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 la. piel. Que vou facerlle si eu non boto Nivea for Men? Dime a verdad, faiseche familiar ver un podrido. Estou igual que cando vendo un botellón teu fillo pola mañá. De que te ríes? Deixa estar. Si é pa traballar teño unha artrosis criminal, pero que avise sin fallar que os zombis estarán si é pa cantar, cantar, cantar en carnaval. Sí. Sí. Hola. Boas noites, Pontevedra. Somos la comparsa Jana de Leria. Somos do Grove, algúns de Pontevedra. Estamos aquí para contarvos un pouquiño de cada lado. Vamos a empezar con tres cancións do Grove, falando de primeiro un personaje que temos alí que promociona o turismo verde, a ecología e todo isto. E despois no plato verde o primeiro que aparta, non? Jodas talladas de tres en tres e masticar. Entonces, o tipo é así e fixémoslle unha canción. Despois vamos a falar das obras que nos fixeron alí no Grove, en plena festa do marisco, que se puxeron a romper a calle principal. E pa acabar vamos a falar destes que van a pescar as luras de noite ao muelle, que van cargados de cervezas, da que levan hora pescando, xa non saben pa onde botan a cana, si pa o mar, si pa dentro do muelle. Un dis que sinteu que se afundía unha lancha, chamou a emergencias, empezou a chegar o helicóptero, lancha da Guardia Civil, bomberos, de todo. Nós xa pensamos que andaba atrás de Puigdemont, estaba na batea por alí, pero nada, dis que era por... Todo quedou en nada. Por un cajallón saleu caro de carallo. Bueno, vamos volo a contar así. Hai sacho selfie. Na festa do cocido hai sacho selfie. Na Guardia en Lalín, Cangas ou Portosín, donde cheira a comida hai sacho selfie. El pola semana é moi serio, Turbegal mima su cuerpo, baila zumba que nin Dios. Di que é moi sano coa comida, que lle bota sacarina aos donuts e tigretós. Viste falda de jaiteira e non leva pantalón. Si non sabes o motivo, pois atende o lejón. A punto, en foco, quietiño. Mira, mira el pajarito. Na festa do marisco hai sacho selfie. Na festa do cocido hai sacho selfie. Na Guardia en Lalín, Cangas ou Portosín, donde cheira a comida hai sacho selfie. No marisco, xusto a vez, empezaron a 14 a romper. Dixo alcalde, no está mal, o marisco eche festa descachar. La de xa non que espera, vai caducar a subvención. Ai, si non despois vamos a pajar xuntando tapóns. Cando viñan os turistas por Borreiro se sentían os martillos a picar. Non sabían que pasaba, pensando que era na carpa xa temblaba. Me parece, Cayetano, que el marisco de este año está duro de verdad. Allá me va el paladar. Ar, ar. Si vai pescar, parece que o botan da casa. Como elle vai hasta coa tienda de campaña. Alí na punta sempre che hai mentira fresca. E xa non sei si pesca luras ou ballenas. Naquela noite de farra mira como picaban, caldeiradas así nunca vi. Porque picou medio pueblo e tamén salvamento e máis a lancha da Guardia Civil. Yo non necesito vacaciones, que das noites de pesca. Que bonitas desde o muelle vese a luna e as estrellas. Este nos jodió las vacaciones, no helicóptero rabea. Moi bonitas as estrellas, pero máis de seis non bebas. Sempre fostes un artista pa cantar as letanías. Se os do helicóptero te pillan, mi madriña, mi madriña. Sempre fostes un artista pa cantar as letanías. Se os do helicóptero te pillan, este ano fas de sardiña. ¡Pra! Gracias. Bueno, ahora vamos a seguir falando do circo este que hai en Cataluña, un pouquiño tamén así dos políticos en general, e ao mesmo tempo facer un reconocimiento coa persona do Grove, que se hubiera máis como ela, mellor nos iría a todos, que é unha persona que recolle cousas polo pueblo, comida, roupa, todo o que atope, e vai no levar unha vez cada 2 meses a África, un pueblo de Senegal. Chámase Mustafa e desde aquí o noso recuerdo pa el. Si a vida política tuvera xente como el, non estaríamos con estas mierdas que estamos todos os días. Despois tamén xa facemos enlazado unha sevillana falando do problema que temos no Grove, cos de Noalla, que dis que queren a playa da Lanzada pa eles, que a leven inteira, a mí non me fai falta pa nada, pero métense así con todo, hasta queren os patos pa eles, dalí do Irmo do Bao, queren todo. Bueno, é así, déixaos andar, xa as pagarán. Porque os cataláns se queren independizar, co ben que estás hasta os 40 con mamá. Distintos a España, outro idioma, outra bandeira, pero de políticos teñen a mesma merda. Tamén Puigdemont xa non é tan catalán, ha de acabar cantando aquela de Escobar. Foise pa Bruselas porque veu vir o problema, eche normal, ten mellor ollo que Junqueras. E vai Puyol e Urdangarines, neste país eses que rouban máis son os máis libres. De verdad, Mariano, que me montaste loxo, Que con Puigdemont non falan xa da corrupción. Nin vai Puyol, ni Urdangarines, solo vas preso si a Rajoy lle tocas os cataplines. De verdad, Mariano, que ben iba este país, si ademais de Puigdemont tamén te escapas ti. Ai que te como, que ai que te vou a comer. Ah! Esa tribu de Noalla sempre se veñen meter, sempre se veñen meter. E no semáforo ese no gran vamos a ferver. Baixan a playa os de Ourense, toda a familia a cruzar, toda a familia a cruzar. Tíos, cuñados e primos, o canario e mais o can. Cando pensas que acabaron e que todos xa cruzaron e por fin vas a arrancar, inda ven detrás de todo a abuela co tacatá. Porque o vau é de Noalla, eso tense que notar. Que culpa terán os patos, que solo falan cuacuá, que solo falan cuacuá. Dis que queren aprenderlle a falar como os de alá. Cuacuá, cuacuá. Non fai falta nada deso, si os queredes marcar, si os queredes marcar, poñédelle unha anilla e sondes todos igual. Como lle jode o das tablas, que o paseo de Noalla clávano e clávano ben. E den o vento do sure e traino po Grove outra vez. Bueno, ahora vamos xa a meternos un pouquiño con Pontevedra, que xa lle toca. Vamos a falar un pouco desta locura peatonal que tendes, do famoso alumbrado de Navidad, que aí a Lores meterlle un gol pola escuadra, pois non pode ser que Vigo teña todo Dios alí a mirar o alumbrado e aquí ni un can. Non pode ser. En Vigo puxeron unha bola alí na entrada de Príncipe enorme. Claro. Ah, mira que grande era que hasta que había el de cabeza. Entonces, non se pode ser tan aforrica. Aparte de eso, tamén falamos un pouco de que están enchendo todo de badeáns polo rural e todo eso, todas estas macedonias que tendes por aquí. Vale, vamos alá. Todo peatonal, andar sin parar. O alcalde vaite transformar en Forest Gump. Polo centro xa ten todo coma un cliché. Antes de entrar, mírate ben, sacude os pés. En blanco e negro quedou eso por Navidad. Pa próxima, por favor, ai lores, por Dios, pon a ciudad en color. Pero dalle igual, mentras sea peatonal. El quere verte a patear sin descansar. Por eso puxo os composteros, porque así non se vai parar nin Dios, nin Dios. Bueno, agora vamos a volver a falar un pouquiño dos políticos. Xa estamos acabando. E agora si é cando era pa despistarvos antes, pero agora vai a de Mustafa, o señor este que vai pa Senegal e que lle agradecemos tanto desde aquí esa gran labor que está facendo. Vale, facemos dúas músicas pa terminar, falamos un pouquiño tamén dos badéns que vos meten por alá e despedímonos. Vale, moitas gracias. Eu non. quero políticos de lengua e pamplina, viven de sueldazo, comisión e mordidas. Si se necesita non hai quen os atope. Non vin o primeiro cando arderon os montes. Tampouco quero reis que non axuden a nadie, dos que iban pa África a matar elefantes. Pa min é máis rei Mustafa o da Meca, que se vai pa África pa matar miserias. Este saco de huesos xa se mete na terra, e non me tapedes deixar a zanja aberta, pa que a Pontevedra a vivir a súa festa, porque en carnaval teño jana de leria. Non hai policía local hasta as 8 da mañá, e os ladróns, fíjate, xa chamaron ao cuartel. Somos los cacos, que tal? A noite vamos currar, temos traballo a montón, entrade ás 9 mellor. En Pontevedra o rural é malo de amaestrar, xa sabedes como son, moita xente de a que non, pero fixeron ya ben, cargáronos de badés, chejan a ciudad por fin, dicindo todos que sí. Xa nos vamos, que non podemos máis, temos un ano todo pa descansar e levantarnos en outro carnaval. Aunque eu non quero, termina esta función, recollo os huesos, deixo cho corazón pa que ti teñas tamén jana de leria. Coma nós. Ahora estamos así, pero de verdad xa, eh. Xa cho dixo eu. Gracias, gracias. Aplausos para Janas de Leria.